Homañ an istor-mañ 'm eus savet noz pase, trema edon dijun a-vec'h ma ranken dont amañ da Blouenan, ha me pa vez kreñv al loar morse ne c'hellan ket kousket. Setu ha peogwir ar c'hreg 'vez kousket mort, me 'rank ober un amenad, setu e stagan da ober istorioù. Etre un eur ha teir eur er mintin-mañ. An istor-mañ zo bet engavet ganen. Estreget ganeoc'h ec'h engav taolioù drol. Me zo bet engavet e gudenn drol a-walc'h ganin ivez war ar poent-se. An istor eo er bourmenadenn ti ar re gozh. Ar c'hiz a zo ganeoch evel-just koulz ha me da vont da rentañ ar boñjour d'ar re zo e ti ar re gozh hag a zo unan hag a me oar e ra milva dezho e kaozeal gant an dud a deu da bennigoù bep an amzer. Setu mat me mont a rankan da di ar re gozh da Lesneven em eus daou an traoù da welet. Setu on aet e poent a-walc'h kar abred a-walc'h e vez koan ganto hein. Ken ur pemp eur hanter c'hoazh dija prest da zebriñ koan. Setu p'on en gavet em boa goulennet digant ar plac'h a yoa c'henchañ an dud evit pelec'h edo an dud. 'm boa goulennet diganti ma me zo deuet da welet amañ Yann Lavarin ket deoc'h piv eo peogwir eo engavet ganin hag e pichao anavez anezhañ ken dezhañ. Me zo deuet da welet Yann amañ. Peseurt kramm emañ hag ah ya, Yann Imanen a zo 'ba e gramm 17. Ah ya. Hag en all emañ c'hoant da welet ivez c'hoazh petra Marcel. Ah, Marcel, oh Marcel a peus c'hoant da welet ivez Ya, kement amon deuet, ya, me gompren. Met eno, hennezh a zo en eil estaj e gramm 37. Met eno 'z eus ur gudenn. Ah, N'eo ket fall da vervel eus goude. Tad n'eo ket aze eo, met deoc'h-c'hwi eo ar gwashañ. Din. Petra Ben, evit lavaret deoc'h franchamant, eno ar c'horn-se m'en doug gant ar voereb. Gant ar voerel emañ. Oh eh! E rankont ket heurtal. Giz ma paotron ober. Ta ta ta. E stourm me eo muioc'h. Ya ya, an nompas brammet. Ouzhpenn, da zo evel ec'h an otojoù a oas 'ba Pariz. Ma 'z eoc'h da Bariz 'poa ket roet da vrammet. Veoc'h ket ket prizout gant n'eus ket blaz n'enno ken, met. Setu an ar voerel zo ganto. Ah, ar voerel ruz a zo ganto. Gwelet a ran oc'h lakaat nec'het ker. Ya, met c'hwi 'wechoc'h ket bevañ glas. Petra 'vezo graet an dra eno? Oh, mont a c'helloc'h memes 'ta da welet anezhañ, mes gwalc'hit mat ho taouarn hañ. Ha da c'houde alies ma c'helloc'h. Ah, ya, ya. Na, kement ha mont deuet deomp tav. Ha me da welet an imo da welet. Ha me mat eo amañ tostaat a ran. 33, 34, 35 amañ. E gran 35 oa unan en nor hag an anavezet Per ar Go. Salta Per! Ya, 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 met... Salta Per! Penaos eo? Riv 'peus da daouarn. Oh, meus ket, meus ket, meus ket. Oh, den eo me aze, gavfen ket drol. Mont a ra. Ya, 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 ya. Ah ya, bon. Deomp pelloc'h n'omp ket mat ken. Ha dav da welet Marcel Ponnengad war Granti Marcel. Ah! Deuet out da welet an Ola! Plijadur a rin. Ha neuze mont a ra, Per! Ya, ya, ya. Met e doare n'eo ket brav dont da welet ac'hanoc'h amañ. C'hwi zo toug gant ar voerell amañ, c'hwi. Oh, ar Allah zo toug ar voerell, me ganin eo kalet atav.